yang dilakukan seorang wanita asal Papua ini membuat warganet bingung, harus tertawa atau justru kasihan. Dalam video yang viral di Facebook ini, wanita bertopi hitam itu menangis histeris di dalam sebuah pesawat yang sedang mengudara. Ia menangis dan minta turun kepada pramugari yang berusaha menenangkannya. Ketika ditanya kenapa menangis dan minta turun, dengan jujur wanita itu mengatakan bahwa dirinya takut. Para pramugari berseragam hijau pun berusaha untuk menenangkannya. Sementara seorang ibu yang duduk di sebelahnya ikut turun tangan. Saking takutnya wanita itu sampai tidak mau duduk di kursinya dan terus menangis memohon agar diturunkan dari pesawat.